Suleqaterput Bigge P. Kleist Qaqqarsuup ukkusissap ataani apussuarnik assartuisunik malinnaasorisarput attaveqarfigaarput. Bigge, maannamut aputinik assartuineq qanoq ingerlava? Tassa massakkut assartuisoqanngilaq, kisianni oqaatigisinnaavara ullaarlili assartuisoqangaatsiarpoq, oqartoqarsinnaagunarpoq aput imarmut igissaarlugu Nuummi aatsaat taama apummik assartuisoqarpoq. Maani nikorfaqatigaara Arctic Winter Gamesimiorsoq Arnakkuluk Kleist. Arnakkuluk, ullut tallimaannanngorput Arctic Winter Gameseqarnissaanut aputissaaleqisoqarpoq. Angumersissavisi? Aappi, angumersissaagut. Tassa qujanartumik kommuni, sisorarfiit, taava suliffeqarfiit assigiinngitsut soorlu GNC suleqatigalugit aput assartorneqarpoq, mannalu piareersarneqarluni sisorarfissaq manna. Tassa ullumi assartuisoq oqaloqatigigatsigu oqarpoq suli aput naammanngitsoq. Qanoq taava iliorniarpisi? Tassa Canadaminngaanniit tikittoqarnikuuvoq biathlonimi eksperteq, taannalu tikikkami suli apunnik aamma aggiussisoqanngitsoq oqarpoq. Tassa ajunngilaq, sisorarfissamik saniajumaarpugut, ajornavianngilaq. Taannalu aatsaaginnaq aamma oqaluuppakka oqarput aqagu kingulliit tassa inissinneqarumaarput, sisamanngorpallu tassa piareerneqavilluni piareerneqassaaq. Tassa suli assartuisoqarallassaaq. Suli aputinik ujarlertoqarpoq, assartuilaartoqarpoq taamatut, kisianni ajunngitsorujussuuvoq, isumaqanngikkaluarpugut, isumaqarnikuunngikkaluarpugut taamatut apummik amigaateqassalluta marsimi taamatut, kisianni tassa. Ernumavisi? Maannakkut ernumanngilagut, nalunaarfigineqarnikuuvugut aamma taanna tikinnikut taanna ekspertertarpoq oqarpoq. Ajornavianngilagut, unamminerit ingerlanneqarsinnaapput ullumi nalunaarfigineqarpugut. Ajugissortoqassappat, aputiliuutit atussavisigit? Aputiliuutit maannakkut sisorarfimmi atorneqarput. Tassani sisorarnissanut aamma atorluarneqarluni piareersaatinut. Ulapilluarisi. Qujanarujussuaq. Maanngaanniit qujavugut.